Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ, September ha pa 19 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka nehˉ 1 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Nawˬ suh ve awˬ nyi lehˬ, nawˬ paw ve awˬ nyi aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ chawˇ oˇ ve shehˆ g'aˇ lehˬ, teˇ g'aˇ lehˬ caˬ mvuhˇ haw, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˬ iˉ kaˆ hpehꞈ leh, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ caˬ awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ. Hk'aˬ k'ai kaꞈ teˇ geh k'ai, teˇ geh laˬ, teˇ geh zuhꞈ, teˇ geh caˇ, teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ chawˇ paˆ k'oˆ ve chaw g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ nyi chi gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ mvuhˇ haw chi k'oˆ ve, Hpaˇ-oˬ, nawˬ hui nehˬ ngaˬ mawˬ gaˇ laˇ k'o, hti feu feu taˇ g'aꞈ ca. Co hk'aw hk'oˆ k'aˍ leꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca laˇ. K'aˍ leꞈ teˇ hpaˍ awˬ lo ngaˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpuiˇ hpuiˇ te meuˆ leh chehˇ ve yoˬ tehꞈ, caˬ mvuhˇ haw chi chi hk'e k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ ve pa taw, caˬ iˉ kaˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Hpaˇ-oˬ, nawˬ hui ngaˬ mawˬ gaˇ k'o, ngaˬ g'aꞈ ca k'o lehˬ, mvuhˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ taˇ taˆ-e mehˍ. Lawˬ hk'oꞈ haˉ k'o nehˬ kuiˬ nehˬ kuiˬ yaꞈ la nyi. Ngaˬ lehˬ lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, nehˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ-e chehˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo laˬ k'o ngaˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ caˬ awˬ meh awˬ meh teˇ meh gaˬ leh, mehˆ hpfuhˇ dehꞈ k'ai ve, Hpaˇ, nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te tawˇ kaꞈ aˉ yaw ni. Aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ chehˇ tiꞈ aˉ paw leh laˇ, nawˬ chehˇ kuiˬ aˉ cawˬ leh laˇ. Chehˇ tiꞈ aˉ paw chehˇ kuiˬ aˉ cawˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca miˬ maˇ shiˍ la dawˇ leh awˬ hk'aw leh, nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca miˬ maˇ shiˍ k'o maˇ mawˬ la dawˇ leh nawˬ dawˇ haˍ ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ caˬ awˬ meh k'oˆ ve, Maˇ heˆ hpaˇ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw leh nawˬ huiˉ maˬ hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ maˇ mawˬ a laˇ k'o lehˬ, g'aꞈ ca tuˬ ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, k'aˍ leꞈ k'ai k'o mvuhˇ haw nawˬ htaꞈ mawˬ leh, nehˬ kuiˬ awˬ k'ai k'o iˉ kaˆ htaꞈ mawˬ kaꞈ, ngaˬ awˬ meh k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ a laˇ leh mehˉ a laˇ k'o, awˬ meh luˬ leh awˬ meh mehˉ a laˇ k'o lehˬ, hk'aoꞈ ca k'aꞈ ca-e. Nawˬ hui nehˬ ngaˬ ca mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a tuˬ awˬ pon, awˬ meh teˇ ceuˬ hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve htaꞈ tawˇ pa haˉ te leh tehˆ maˍ laˇ taˍ ve a poˍ ehˉ hk'e le ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Nawˬ suh ve awˬ nyi lehˬ, nawˬ paw ve awˬ nyi aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve chi awˬ meh ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shu shiˍ tcuh gaˇ k'o, shu shawˍ tcuh gaˇ k'o, shu yeunˇ tcuh gaˇ k'o, iˉ kaˆ naˍ manˇ hawˉ teˇ hpaˍ bawˆ pfuhˍ a k'o, hawˉ jaˇ daꞈ jaˇ dawˇ ve, a lo awˬ peꞈ hawˉ jaˇ neˬ, hpaˇ-oˬ, nuˬ a ngaˬ hui hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na iˉ kaˆ naˍ manˇ hawˉ le, aꞈ kehˉ, naˍ manˇ hawˉ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ ceˬ, ngaˬ hui ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ meh k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ ceh k'oˆ a leh ngaˬ hui aˉ hk'aw lo hu a ve hpuiˇ teˇ hpaˍ, awˬ sheunˉ naˆ ehˍ ve hpuiˇ aꞈ ngaˬ hui caˬ hpu maˇ kuˬ, caˬ shi maˇ kuˬ. Awˬ mvuh shiˉ ehˍ k'o caˬ shiˉ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ mvuh kaꞈ naˆ ehˍ k'o caˬ naˆ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Shiˉ ehˍ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ sheunˉ chi awˬ hk'aˬ hk'e te nyi a kaꞈ shiˉ ehˍ mawˬ ve pa taw, caˬ naˆ-oˬ k'oˆ ve chaw, naˆ ehˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ mvuh awˬ sheunˉ chi hk'aˬ nyi k'o naˆ ehˍ mawˬ ve pa taw, chi pa taw, awˬ meh k'oˆ ve chaw chi hk'e le yoˬ. Caˬ hpu kuˬ k'o lehˬ yawˇ naˆ ehˍ lehˬ maˇ heˆ. Caˬ hpu kuˬ k'o hpuˉ ehˍ yoˬ. Caˬ naˆ kuˬ k'o lehˬ yawˇ lehˬ hpuˉ ehˍ maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ naˆ ehˍ ceh tiˉ cawˬ. Caˬ shi-oˬ kuˬ k'o yawˇ lehˬ shiˉ ehˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ sheunˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ tcuhˉ taˍ laˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shu kuˬ chehˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw la ve pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kuˬ daꞈ tuˬ, kuˬ awˬ meh awˬ ci piˇ taˍ ve awˬ meh oˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve awˬ meh teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ meh teˇ ceuˬ luˬ k'ai laˇ k'o lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Kaˇlaˇ hpu ve chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ laˇ. Nawˬ taˇ kaˍ te shawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ shawˇ sheˍ ce. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ suh k'o hpu maˇ haˍ tehꞈ kaꞈ, neˇ maˇ Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Taˇ kaˍ te shawˇ ve htaꞈ shawˇ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ naˬ hk'e jaˇ laˇ k'o lehˬ, mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ shawˇ ve yoˬ. Neˇ maˇ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ a cawˬ ve haˍ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ ce. Naˬ laˇ k'o, yawˇ cawˬ ve hpu shi yuˬ leh naˬ ve g'a gu ve, hoˆ yawˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw, yawˇ kanˉ te maˇ g'a ce pa taw, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hkoˇ shawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh luˬ a laˇ k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh maˇ cawˬ ve, chi hpaˇ hk'e chi hk'e k'oˆ yehˬ, chi ma hk'e chi hk'e k'oˆ le k'oˆ leh, awˬ meh teˇ meh meh leh ngaˬ hui a pfuhˍ a laˇ-oˬ k'o lehˬ, pfuhˍ a laˇ ve awˬ meh oˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ ve shonˇ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ meh maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ a shu kaꞈ kanˉ maˇ tcuh gaˇ. Awˬ meh maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ a shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Awˬ meh maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ a shu kaꞈ maˇ haꞈ gaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ meh k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laˬ ve, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ laˬ ve law, yawˇ ve awˬ meh daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw. Chi pa taw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, awˬ meh kaꞈ luˬ k'ai ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ tcuhˉ a ve, yawˇ htaꞈ meh piˇ a ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi kaꞈ Noˉaꞈ k'oˆ laˇ k'o, oˇ chi hpaˇ na yuˬ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ nawˉ hk'aw hk'oˆ lo haw loꞈ k'oˍ ca te k'oˆ kaꞈ te ve, chi hk'e taw taw na yuˬ ve chaw, na yuˬ puiˉ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, Noˉaꞈ tcuhˉ a ve, Noˉaꞈ k'oˆ laˇ k'o na yuˬ puiˉ jaˇ k'oˆ hpehꞈ ve naˉ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ laˇ k'o, oˇ yonˍ ve awˬ pa lonˉ yoˬ. Hk'aˬ g'a k'ai tuˬ naˬ maˇ shiˍ sheˍ ve G'uiˬsha k'ai k'oˆ k'ai ve, yonˍ ve k'oˆ laˇ k'o, Aˍbraˍhanˍ tcuhˉ a ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ meh yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ Daˍviˆ k'oˆ laˇ k'o, haꞈ hanˉ jaˇ ve leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve Daˍviˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi ve lehˬ, yawˇ pfuhˇ taˍ ve yawˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ meh chi daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ meh chi yeˬ tuˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ ve awˬ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ awˬ pon co caˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ ve awˬ maˬ ka naˉ 13 maˬ, nawˬ hk'a henˇ g'a taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ henˇ yuˬ taˍ ve cuˇ yiˍ chi ve htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu leh ngaˬ hui shiˍ-a ve, ngaˬ hui puiˉ-a ve, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ meh yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ teh cawˇ ve htaꞈ awˬ hawˉ teh, awˬ hawˉ teh cawˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ teh ve maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ te taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Chi hk'e te henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Daˍyeˍlaˆ yawˇ awˬ to leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Moˉseˍ maˇ k'oˆ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh Hkaˍlaˍdehˇ cuˇ yiˍ htaꞈ g'a henˇ ve leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ yaˇ paˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a henˇ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui henˇ-a ve hk'e le, yawˇ hui a shaꞈ hu g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve cuˇ yiˍ ca ve chi cuˇ yiˍ ca ve hk'e le a shaꞈ hu maˇ g'a law. Tawˇ pa haˉ te k'o, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo physics htaꞈ caˉ daꞈ ve graduate bawehˆ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, oˇ tcuh hk'aw lo mawˇ ca hawˉ lehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu liꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, English major te leh graduate pawehˆ g'a ve kaꞈ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ htaꞈ maˇ g'a maˍ maˍ te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve geography hk'e ve, Myanmar hk'e ve, math hk'e ve g'a maˍ chehˇ ve, ka naˉ hk'e g'a maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ law teˇ hpaˍ hpaˍ, awˬ hk'aˇ tiˉ k'o a ciˉ maˇ taˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ cawˬ gaˇ k'o, ngaˬ hui henˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ na g'a leh te htaˇ daꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ chi ve geh taˇ tsuhˇ taˇ ca gu-e, maˇ hkehˇ maˇ daꞈ maˇ na-e puiˉ k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve chaw cheuˬ jaˇ leh a maꞈ g'a maˇ jaˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve chaw ceh g'a henˇ ve law. Naˆ tsuhˇ cuˇ yiˍ chi a hk'e kaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ chi gu leh maˇ na mehˍ, chi geh taˇ k'ai mehˍ, maˇ hkehˇ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yoˬ kaꞈ yoˬ ve yoˬ ve a. Naˆ tsuhˇ cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ leh shu htaꞈ maˇ gu puiˉ ve k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Htaꞈ ve aˬ htoꞈ ma ve daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ le. Maˇ cheuˬ yawˆ jaˇ k'oˆ ve awˬ meh g'a ve ceh yoˬ. Chi pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve aˬ htoꞈ ma ve cuˇ yiˍ, aˬ htoꞈ ma ve kanˉ ngaˬ hui henˇ kaꞈ henˇ, maˇ cheuˬ yawˆ jaˇ. Chi ve aꞈ taˇ chi hpaˇ cuˇ leh yehˬ taˇ te mehˍ, chi hpaˇ cuˇ leh kanˉ taˇ tcuh mehˍ, maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ meh ngaˬ hui maˇ g'a leh, daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ, oˇ yawˇ aꞈ piˇ yehˬ te kaꞈ hpehꞈ jaˇ mehˍ. A lo yawˇ aꞈ ca gu k'o naˆ tsuhˇ gu kaꞈ na-e ve mehˍ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hpehꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve, awˬ meh teˇ maˬ chi nawˬ henˇ leh nawˬ shiˍ leh nawˬ puiˉ leh te g'a ve hk'oˆ maˇ chaweh cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a leh daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ coˇ caˇ sheˍ tehꞈ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw lo ceh k'oˆ taˍ ve, Nawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ henˇ g'a taˍ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nawˬ htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ ba henˇ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu g'aw kaꞈ, k'aˉ htaꞈ k'aˉ htaꞈ k'ai k'o, saˍ laꞈ chi cheuˬ a, saˍ laꞈ maˇ chi cheuˬ a tehꞈ a shu k'oˆ tuˬ le. Liꞈ hpu henˇ ve yoˬ ceˇ, bon kanˉ te chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Liꞈ hpu taw maˇ nawˇ ve pa taw awˬ lawn ehˉ teˇ mehˆ mehˆ k'oˆ piˇ kaꞈ, oˇ chi ve awˬ ka naˉ uiˍ chi ma ka naˉ ehˉ chi ma hk'aˬ ve liꞈ k'oˆ hk'aw cawˬ ve neˬ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a ve k'o, oˇ saˍ laꞈ chi saˍ laꞈ maˇ chi yawˇ henˇ ve hk'e yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ ne. Oˇ chi hk'e ve a k'o lehˬ, hk'a dehꞈ cuˇ mehˍ k'oˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Liꞈ hpu ca maˍ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a, Liꞈ hpu ca maˍ ve maˇ taˇ htaˇ hk'a gaˬ, bon g'a maˍ ve maˇ taˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ shiˍ a ve yawˇ ve cuˇ yiˍ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ leh shu yehˇ g'a ve pa taw shu yehˇ maˇ ve. Chi pa taw niˬ maˇ kanˉ te maˇ bvuhˇ kaꞈ shu yehˇ bvuhˆ e la mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'e yoˬ. Nawˬ kanˉ maˇ te sheˍ, maˇ te peuˬ sheˍ kaꞈ, nawˬ aꞈ shu yehˇ bvuhˆ k'o nawˬ shu aꞈ kanˉ maˇ tcuh laˇ mehˍ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ henˇ taˍ ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ henˇ taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ te maˇ g'a ve chaw aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, daꞈ ve awˬ meh lehˬ nawˬ henˇ g'a taˍ leh nawˬ shiˍ ve cuˇ yiˍ hk'oˆ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ g'a k'oˆ, liꞈ k'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw g'a g'aw jaw ve chaw, laˇ tsuhˇ hk'aw te toˇ ve G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ hkeh luˬ a laˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e te caꞈ nawˬ kaꞈ maˇ toꞈ ceˇ. Caꞈ gu paˍ gu leh nawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ toꞈ ceˇ. Ca dawˇ maˇ tawˆ. Chi pa taw G'uiˬsha hpawˇ gu ve kanˉ htaꞈ te caˇ maw jaˇ ve aˬ laˬ hk'e 30 hk'awꞈ hk'e kanˉ te caˇ jaw ve lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ laˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ nyi k'o, taˍ uiˍ ngaw ngaw kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˆ yan keunˍ keunˍ shiˍ ngaw ngaw puiˉ ngaw ngaw kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, neˬ maˇ la awˬ hk'aw g'a yaˇ k'o chaꞈ chi pfuhˍ geuꞈ shiˉ keuˆ, yawˇ a nyi k'o hpehꞈ ngaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, caꞈ teˇ maˬ le le htaꞈ yawˇ nyi ve, caꞈ nawˬ a nyi ve, htawˇ a nyi ve, nyiˉ a nyi ve te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ htaꞈ ma te le. Yawˇ miˇ chi hk'awꞈ htaꞈ tuˬ ehˉ teˇ maˬ yuˬ tawˆ la leh, oˇ naˍ maˇ caˆ bawˆ k'ai kuiˬ ve awˬ dehˬ k'oˍ ehˉ aꞈ nyiˇ hk'e dawˆ piˇ a ve ceˇ, teuˆ teuˆ te nyiˇ hk'e dawˆ peuˬ leh, caꞈ haˉ nawˬ a nyi k'oˆ ve ceˇ. Caꞈ nawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ tiˉ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha hpawˇ lonˉ chi htuꞈ leh caꞈ toꞈ sheˍ ve yoˬ. Caꞈ daꞈ sheˍ ve naˉ, gu g'a sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw, oˇ cheuˬ jaˇ ne nawˬ meh, gu hpfuhˇ hk'aˬ ma le k'oˆ leh, ngaˇ hinˉ k'o dawˬ laˬ ngaˇ hinˉ ceˇ. Po htoˇ chaw kaꞈ maˇ kaˇ jaw. Htaꞈ tuˬ ehˉ nyi hk'e ceh dawˆ ve dawˬ laˬ ngaˇ hinˉ hinˉ ve hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e ceh ceh ca te g'a ve le. Chi hk'e ceh ceh hk'aˆ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ paˍ chi k'oˆ piˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo htaꞈ tuˬ ehˉ nyiˇ hk'e dawˆ hpfuhˇ lehˬ, ngaˬ oˇ ngaˬ ve caꞈ yehˬ te leh nawˬ geh lo laˬ tuˬ awˬ pon caꞈ gu tuˬ awˬ pon g'aˇ hpfuhˇ chi awˬ nyiˇ haiˬ ve yoˬ. Nyiˇ haiˬ chi ve yoˬ, nyiˇ haiˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ ve G'uiˬsha hpawˇ caꞈ chi luˬ a ve chi ve hk'aˬ teˇ hk'awˇ luˬ a leh hk'aˬ teˇ hk'awˇ htaꞈ tuˬ g'a dawˆ tuˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ pon ngaˬ henˇ ve 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve g'a k'oˆ k'o, ngaˬ ve shiˍ a ve ngaˬ ve cuˇ yiˍ chi awˬ hiˉ hiˉ ha hpfuhˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve G'uiˬsha hpawˇ chi htaꞈ gu hpfuhˇ chi awˬ ngaˇ hinˉ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ yoˬ. Shaˍ shiˍ maˇ leh shaˍ puiˉ ve k'o shaˍ, Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ sha ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ gu paˍ k'o, chaw naˬ gu g'a maˇ jaˇ ve chaw k'o, saˍ laꞈ g'oˍ oˇ hk'e ve geh k'o, chaw naˬ k'ai maˇ jaˇ leh yawˇ hpu g'a jaˇ ve k'o hk'e naˉ, caꞈ gu paˍ k'o kaꞈ caꞈ gu puiˉ jaˇ ve pa taw, shu yawˇ geh tiˉ gu ve pa taw, yawˇ tiˉ paw sha k'ai ve hk'e naˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ laˇ k'o, puiˉ jaˇ lawˬ lawˬ nawˬ henˇ leh shiˍ-aˬ k'o, oˇ ve chaw nawˬ ve awˬ meh hpehꞈ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ sha tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ puiˉ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ cheuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ leh, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ g'a taˍ ve daꞈ ve awˬ meh chi yawˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Mehˉ k'ai puiˉ ve pa taw, maˇ mehˉ tuˬ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ poˬ mehˍ, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ awˬ hk'awꞈ poˬ mehˍ, liꞈ hkawˇ taˇ bvuhꞈ tcuh maˇ na sha-oˬ. Bvuhꞈ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Shu k'oˆ chehˇ-oˬ ve hk'e le yoˬ naˉ, yoˬ. Maˇ bvuhꞈ ve kaꞈ mo jaˇ ve hk'e le bvuhꞈ g'a bvuhꞈ maˇ g'a maˇ g'a maˇ na sha-oˬ. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ puiˉ ve tehꞈ kaꞈ shu maˇ dawˇ shu maˇ shawˍ laˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ-oˬ law. Chi beuꞈ maˇ tcuhˉ-oˬ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ lehˬ, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ k'o shu shiˍ-aˬ kaꞈ, chi beuꞈ saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ laˇ k'o leh, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ puiˉ ve tehꞈ kaꞈ shu maˇ shiˍ-oˬ. Maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ, maˇ cheuˬ-oˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ te chehˇ ve pa taw, yaꞈ taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu cuˇ chehˇ tuˬ awˬ pon htaꞈ maˇ g'a te tuˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te jawˬ tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te shawˉ tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve, cawˬ taˍ ve g'a taˍ ve awˬ meh teˇ maˬ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ tuˬ ve chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ a ve le. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'awꞈ kaꞈ peu-eˬ puiˉ ve pa taw, update tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a yuˬ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui shiˍ taˍ henˇ taˍ ve cuˇ yiˍ chi lehˬ, awˬ htaiˍ nehˬ puiˉ ve pa taw k'awꞈ yuˬ mvuh gaˇ k'o, upgrade tehꞈ k'oˆ ve, k'awꞈ pehˬ-a ve, k'awꞈ pa ve, awˬ suhˉ k'awꞈ te keu-a ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone le, ngaˬ hui mobile phone teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve phone awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ version awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a tuˬ ngaˬ hui update g'a te ve hk'e le, upgrade g'a te ve hk'e le, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ yuˬ mvuh chehˇ k'oˆ lehˬ, mehˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shu yehˇ maˇ g'a-o ve awˬ hk'awꞈ poˬ k'oˆ ve, yonˍ kaꞈ yonˍ ve neˬ a shu-eˬ htaˇ teˇ co-e, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ ehˍ bawˬ awˬ co-e k'o, a shu kaꞈ ehˍ bawˬ k'oˆ laˇ k'o, Laˇ hoꞈ k'oˆ leh peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui kaꞈ cawˬ cawˬ i jaˇ naˉ, ehˍ bawˬ awˬ co-e liꞈ hkawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ leh te chehˇ ve chaw cawˬ i yaˇ. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la ve hk'aˇ suh teˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yuˬ g'a yuˬ k'ai ve chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ peˍ cawˇ k'o peˍ, pa cawˇ k'o pa, yuˬ mvuh cawˇ k'o yuˬ mvuh, maˇ ce maˇ ce tuˬ maˇ mehˇ tuˬ pon g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve law. Chi ve lehˬ, daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ maˇ g'a ce k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a yeˇ uiˍ jaˇ law. Daꞈ ve awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ a shu kaꞈ maˇ yehˇ gaˇ maˇ tcuh gaˇ. Shu maˇ yehˇ leh maˇ tcuh laˇ k'o lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve chi a shu le k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ yehˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ meh cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ leh, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ k'o, nawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ te puiˉ te hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ nyi ma taˇ i. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ lehˬ, ce k'ai laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Sawˉluꞈ geh lo cawˬ taˍ ve, yawˇ piˇ taˍ ve, jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ leh awˬ ha hpu yuˬ hk'awꞈ htaˇ, Sawˉluꞈ lehˬ ce k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ htaꞈ awˬ meh, Daˍviˆ awˬ meh htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ mvuh htaˇ, Daˍviˆ lehˬ shaˍ teˇ shaˍ uiˍ k'ai mvuh k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve leh yeˬ chehˇ tuˬ chi G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ uiˍ laˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ meh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw cawˬ piˇ-a tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh teˇ meh ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ, naˍ ma hawˉ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ meh lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve awˬ meh chi ve htaꞈ shu ciˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ leh shu chaꞈ naˍ leh, shu maˇ yehˇ gaˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yawˇ piˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ shu chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, coˇ caˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ taˍ ve yoˬ. G'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ. Hk'a biˇ biˇ na g'a taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, teˇ hkawˇ na g'a teˇ hkawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˉ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le naˍ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ mawˬ maˇ dawˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo nawˬ peuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo nawˬ beh taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ sha laꞈ mehˍ lo chehˇ leh ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui paiˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tu leh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo kaꞈ nawˬ chehˇ taˍ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ awˬ pon hteuˇ jaˇ naiˇ jaˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ beuˆ peu caꞈ peu laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh dawˇ sha ha leh ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. G'a ve g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ leh, a shu yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ meh cawˬ leh, a shu yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon hawˉ lo chehˇ a cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh chehˇ bawˬ jaˇ ve maˇ hpehꞈ leh, nyi ma sha ha lehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve, cuˇ yiˍ henˇ ve, liꞈ hpu henˇ ve, hk'a henˇ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve, hk'a chiˇ aꞈ ve, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ leh naˬ gawˬ chehˇ k'o nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ sheh che leh venˇbaˆ htaꞈ htawˇ laˇ ve hk'e a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh dawˇ haˍ ve chaw kaꞈ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ taˍ te hpehꞈ ve hk'e awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ kaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hk'a chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve k'aw jaw k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ piˇ ve, ngaˬ htaꞈ yuˬ leh nawˬ ve te laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˍ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw nawˬ k'aw jaw te sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve k'aw jaw lo ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ piˇ ve, laˇ leh k'aw jaw hk'oˆ lo yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve hk'aw yehˬ laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ ngaˬ nawˬ ve yoˬ. Nawˬ yehˬ lo ngaˬ shaˍ yuˬ k'ai sheˍ. Yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ paˍ g'uˇ suhˍ ngaˬ hkui tcuh tehꞈ chehˇ ve, nyi ma hk'aw laˇ haꞈ pehnˇ piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh dawˇ haˍ tuˬ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw hk'oˆ htaꞈ kuiˬ daꞈ tcuh laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'aw jaw lo ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ ve, laˇ leh k'aw jaw hk'oˆ lo yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve hk'aw yehˬ laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ ngaˬ nawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ lo ngaˬ shaˍ yuˬ k'ai sheˍ. Ngaˬ htaꞈ daꞈ kehˬ ve bon yehˬ nawˬ ve hpehꞈ tcuh teˇ kuiˬ hpehꞈ tcuh sheˍ. Ngaˬ htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ gu leh nawˬ ve kanˉ